Amerikar Kalifornia ekkán mosjidor mazé asmir mazé duwá osinno maincé guli cót gorágurir zoriya zeçé manúic duzon híin loi foijjonto fañszon manúic mara giyé. 19 tarík Me, yáni aziya Amerikar Kaliforniar bútore asé dé ekkán zaga, ziyánor nam óilde San Diego. E San Diego City híyanor bútore asé dé ekkán mosjidor mazé asmir mazé duwá maincé tuñí eçé dekódde manúic e tinizone guli cót gorágurir zoriya zeçé mosjid híyanor mazé security guard hísabe accíl dé musolman hítiyo mara giyé, ar duizon mosjidor manúic mara giyé. Zeçé zitará duizon maincé guli cót goijjé, tará dunízono nizeré nize guli háiyaré mori giyói. Zeçé total fañszon manúic mara giyé mosjidor mazé hádesa óiye dé híyanor mazé. Zitará guli cót goijjé, itará ekzon óilde 17 bosóijja, ar ekzon óilde 18 bosóijja, zitará óilde Amerikar kiristan. Zitará asmir mazé Amerikar ekkán mosjidor mazé, ziyánor mazé maincé nomaz dua foré, ar dua durus, talim ókkol goré, héndilla ekkán mosjidor mazé asmir mazé guli cót gorágurir zoriya total tinzon manúic mara giyé, tará duizon loi foijjonto fañszon manúic mara giyé. Endilla hádesa zodi se Amerikar mazé, héndilla oinno oinno dec ókkolor mazé, héndilla kiristan, oinno oinno dórmo ókkolor zagar mazé attack ókkol ór héen hoilé, fura duniyar mazé zedún media ókkol asé otóba leader ókkol asé, iín beggúne Islamic terrorist e goijjé héen hoiyaré, fura duniyar mazé zedún musolman asé, iín beggúnore fosur de. Zeçé ebaror mazé direct Islamor mosjidor mazé endilla ekkán hádesa ói baade, fura duniyar mazé zedún dhoóñr dhoóñr media ókkol asé, iín beggúnore báñgi suru de nohó, hon koume, hon dórmoye goijjé dé mamela iín, ar hone goijjé dé híyanoré. Ar duniyar mazé zedún dhoóñr dhoóñr leader ókkol asé, iín beggúnore nizam mari loiyé Islamor mosjid híyanor mazé hádesa óiye dé híyanor mazé. Amerikar Kaliforniar mosjidor mazé attack ói baade Amerikar ek lombor cóor New York City mazé mayoror bútor mazé zite dé Zohran Mamdani torfóttu hoiyé dé, Amerikar Kaliforniar mosjidor mazé attack ibá ói baade añí bicí dhoraiyí, zeçé añára beggúnottu hítarar against thíyonsa, táke endilla hóraf ham ókkol gorédde itará nogoré fán. Zeçé híbar torfóttu aró hoiyé dé, Amerikar New York City mazé zedún mosjid ókkol asé, iín beggúnor mazé maincé nomaz dua foré dé itarar security lla ar safety lla bóliyaré Amerikar New Yorkor fulic mutayin gorí gorí Amerikar New Yorkor mayoror bútor mazé zite dé Zohran Mamdani torfóttu aziya hoiyé. Zodi tuáñrttú añár video wá bála lage dé tákile uggúa share goríba ar añáre follow gorí rakíba, táke hámica hóbor hóbor ókkol fán. Pakistanor fous ókkol Saudi Arabiyar mazé de feçaibar kucíc. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar tarík óilde 19 tarík Me 2026, din óilde mongolbar. Añár torfóttu onorar hoda yián aró sá, añí yián mazé screenshot diyé dé, ibá óilde añár notún Facebook page, ibáre onora hámaka hámaka follow gorí rakíba. Aijjar report motabe ennán zana zade Pakistanor 8000 fous de asé Saudi Arabiyar mazé de feçair. Yiánor fisé hoda mossus asé, yián zainto mone hoilé añárattu hoda hotá fúna foribó. 2025 mazé asé Saudi Arabiyar lói Pakistan lói uggúa agreement goijjé. E agreement ibár nam diyé dé SMDA buli hoiyóre nam diyé agreement ibár, Pakistanor uddé Saudi Arabor lói zibá agreement goijjé ibá. SMDA ibáre long form mazé, lamba mazé hoitó sailé Strategic Mutual Defense Agreement buli hoiyóre nam diyé. E agreement ibá gorónor mossus óilde Saudi Arabiyaré zodi honó ekkán dece zodi maijjé dé óile Pakistane zasé sáñt dibó buli hoiyóre, Pakistane bol dibó buli hoiyóre, ar Saudi Arabiyaré maijjé dé dec yiánor mamela ennánoré samadán gorón Pakistanor átot buli hoiyóre agreement ibá goijjé. Ehón zasé Saudi Arabiyar lói, Saudi Arabiyar mazé becá becí maramari ókkol sorer, ziín niki Irane maijjé, ziín niki Saudi Arabiya, Saudi Arabiyar no mailleyo ziín Amerikar base ókkol asé, iínor mazé Saudi Arabiyar mazé ki maijjé, missile attack goijjé Irane. Ei yiánolla buli ehón Saudi Arabiya hoddé ennán zasé bicí dhoror mazé, in fear or mazé asé. Hétolla buli hítara zasé ehón Pakistanottu zasé modot maijjé. Pakistane zasé 8000 tarár personal military zasé Saudi Arabiyar mazé zasé de feçair. 8000 fous ókkolor fúañti fúañti fighter jet ókkoló de feçair, ar drone ókkoló de feçair, ar air defense system ókkoló de feçair Saudi Arabiyar mazé. Tará agreement zendilla goijjé héndilla mutabik. Aró zasé JF-17 buli hoiyóre fighter jet ódun asé, aircraft. Ei iínoré yó de feçair, ar Cinar hodún HQ-9 buli hoiyóre hodún air defense system asé. Enninoré yó zasé de feçair Aicthogólar militerir fúañti fúañti becá-becí saman ókkol de feçár Pakistanottú Saudi Arabiyar mazé tarár egiriment mutabek. Ennán óilde Pakistanor riport. 19 tarík Me aziyar apdhet óiye de Hormuz doijjar tolottún ze hodún intarnetor kebol ókkol solaiyóre loigiyé, íinoré estemal goríte Iranoré thiañ diya foribó, zendilla niki duniyar dhoóñr dhoóñr teknoloji kompani ókkol asé, zeén niki Amazon, Meta, endilla kompani asé de íinottún. Ossóde ki endilla ódde óito gile Eshiya kantrir mazé añára tuáñrattún intarnet estemal goríte bicí hoctho zaibói. 200 thiañ MB pekejoré 500 thiañ kina foribó. Ar sáidottor hotókkán riport aiyé de Irane yar age ze hodún zagar mazé hámla solaiyé, íinor duara Amerikar 228 cán lótiyoré militeri sáit ókkol borbad giyé goi. Amerikaye añáttún edún luksan óiye hoiyé de yáttun aró bicí luksan óiye. Reportar ókkole setelaitor sóbiré estadi gorí saiyé de, ér bútore tará 228 cán lótiyoré lot faiyé. Amerikattú borbad gorí de hér bútore aircrafts, militeri táke de gór, fuel storage, radar system, communication system, air defense system, equipment, iín bekkín tarattún sáf goríyoré borbad giyé goi. Ar vidiyo zodi ki bála lage de óile fottí zon uggwá uggwá share gorí diyo. Assalamu alaikum. Tarík 5 May 2026. Onorálla bóli foóila cúruttu Donald Trump Cinor mazé bezi zaiyóre aró ulda tarár somporko hóraf ói zargói de, inor babute kessú hotá hoiyúm. Cine dase, Cinor Xi Jinpinge aziya dase Taiwanor babute Amerikare ekkán mesal diyóre agor zomanar larái loiyóre fáñdor babute éilla hoiyóre dase boikké de, inor babute hoiyúm. Ar dase tarár bútore hoilla political solution, Donald Trump zettón Cinot zaibo hoiyé, first thík agottú hone giyói, Iranor gún giyói. Iranor gúne banai aiyóre dase Donald Trump giyé mottor, ítara dase eéñte kúci gorí aiccé de, beci doror sáte aiccé. Tarfore yala íte zaiyóre ain otore yala Raciyar Putine hoódde añáttu Cinot sófor gorá forer, Cinor mazé añí zai. Héen gorí dase Raciyar torfóttu aziya elan gorí diyé, muntú ek din, dui dinor bútore Putin zaibo, ki ki hoibo de, inor babute incállah hoiyúm. Aró dase Musolman dece buzí faijjé de Amerikar de Israele Musolman decoré ze misail loi laimmé tará ze start cúru goijjé larái, inde asé Musolman dec ekkán ekkán háibo de yián buzí fari. Indonesia ede asé habil habil ze decóttu fighter jet ókkol, plane ókkol asé, héilla kiner de. Toi ziyán de asé Fransor Rafale asé, inde asé 42 cán foijjonto Indonesia kiner buli hoó, agreement óiye, aziya de asé 12 cán foijjonto Indonesiar mazé foóñiccé. Zibá de asé Sufiyan hoó, ibá de asé nize bade giya gorí de, inor babute onoráre dahím incállah. Ar de asé Iran, Amerika, Israilor larái abaró cúru óibo de yián buzí fari de asé. Saudi Arobore basaibálla Pakistanor torfóttu 90,000 foijjonto fous diyóre bade ze F-17 Thunder zin fighter jet habil asé Pakistanor, zin de asé Indiyar plane-ore félaiye, e in de asé nizaiyóre mutayen gorér de, inor kissú hóbor asé, onorá céc foijjonto incállah zeddúr zano heddúr báiyain buzái hoóm. Onor hañsé hámica request táibo de yián, mor murubbi ókkole sai fariba né ki gorí, one faile share gorí diba. Onottú bála laile follow no goille follow gorí rakíba, Facebook-ot óile, YouTube-ot sódde tákile Sadik Hosen 270 nam mariyóre subscribe gorí bell icon-ore sibi rakíle onorá incállah hédiyo time-ore faiba. Toi báiyain, céc foijjonto sá. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar, zendilla andar óibo, ek din ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ek din ói zaiboi fozor.